Кӑҫалтан Раҫҫейре хаклӑ мар тата сахал хутлӑ ҫуртсем ҫӗклес тӗлӗшпе федераци программи ӗҫлеме пуҫлать. Ҫак тӗллевпе бюджетра 600 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. Чӑваш Республики пилот регионсен йышӗнче. Халӗ строительство валли ҫӗр лаптӑкӗсем хатӗрлеҫҫӗ. Кун пирки паян ҫӗр хутшӑнӑвӗсен тата пурлӑх министрӗ Светлана Енилина каласа пачӗ. Республикӑра паян инвестици проекчӗсем валли пушӑ ҫӗрсене хатӗрлеҫҫӗ. Тӗп ӗҫ ҫакӑн пек лаптӑксене тупса палӑртасси тата шута илесси. Ҫакӑ информаци уҫӑ. Паянхи кун эпир ҫакӑн пирки баннер хатӗрлерӗмӗр. Ҫак баннера ӑна вырнаҫтарнӑ министерство сайчӗ ҫинче те вӑл, правительство сайчӗ ҫинче те пур. Ҫакӑнта кӗрсессӗн инвесторсем те ҫак ҫӗр лаптӑкӗ пирки пӗтӗм информацине илме пултараҫҫӗ. Ӑҫта вӑл вырнаҫнӑ, мӗнле унӑн кадастровый номерӗ, мӗн хак унӑн кадастровый хакӗ тата унта пур-и инженерный коммуникацисем е ҫук, ҫук пулсассӑн мӗн чухлӗ расстоянинчен ҫак панчен коммуникацисем патне ҫывӑҫӑнма пултарать. Хальлӗхе реестрта 7 лаптӑк пирки пӗлме пулать. Информаци пӗрмай ҫӗнелсе пырӗ. Ку ҫӗрсем республика харпӑрлӑхӗнче. Пурлӑх министерстви муниципалитетсенчен те информаци кӗтет. Паянхи кун муниципалитетсем, вырӑнти муниципалитетсем хӑйсен ҫӗрӗ пирки, хӑйсен ҫӗр лаптӑкӗсем пирки информаци пачӗҫ пире вӑл 59 лаптӑк. Паянхи кун ҫак лаптӑксене Министерство строительстви пӑхса тухать. Вӑл пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн, вӑл хӑйӗн сӗнӗвӗсе сӗннӗ хыҫҫӑн, вӑл ҫак ҫӗр лаптӑкӗсем ҫак информаци ресурсне вырнаҫтаратпӑр. Федераци харпӑрлӑхӗ шутланакан 18 лаптӑк тӗлӗшпе те ӗҫ-пуҫ пырать. Строительство министерстви ҫурт тума юранипе юраманнине тӗрӗслет. Ҫӗрсен списокӗ тӗллевлӗ усӑ курман лаптӑксене тавӑрнипе те пуянланать. Акӑ хӑш-пӗр инвестор туяннӑ е арендӑна илнӗ ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче ҫурт-йӗр хӑпартма васкамасть. Кун пек тӗслӗхсенче пурлӑх министерстви суда тавӑҫ тӑратӗ. Яваплӑха туйман строительсене штраф тӳлеттерме пулать. Ҫак майсемпе те ытларах усӑ курӗҫ. Республикӑн ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене чи малтан туянма ирӗк пур, анчах хӑшӗ-пӗри ҫак йӗркерен пӑрӑнма тӑрӑшать. Ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министерстви вӗсене суд урлӑ каялла илет. Паян 130 гектар тӗлӗшпе йышӑну пур ӗнтӗ. Каярахпа ҫак лаптӑксене усӑ курмалли тӗллевне улӑштарса ҫурт тумаллисен йышне кӗртме пулать. Пӗрлехи ресурсри ҫӗрсем ҫинче инвестици проекчӗсене аталантарӗҫ. Кунта ҫурт-йӗр хӑпартӗҫ, промышленноҫ паркӗсем, технопарксем, бизнес-инкубаторсем тӑвӗҫ. Вӑл шутра лаптӑксене хаклӑ мар ҫуртсем тумашкӑн та уйӑрӗҫ. Ҫӗр лаптӑкӗсене инвесторсем аукцион урлӑ илме пултарӗҫ. Ҫӗр налогӗпе танлашать арендӑна тӳлесси. Ҫакӑнта ӗнтӗ ҫак ҫӗр лаптӑкне илекенсем пулаҫҫӗ, ҫавӑн пек организацисем хӑшӗсем самый сахал хакне параҫҫӗ ҫак ҫӗр ҫинче строить тунӑ квадратный метр пурӑнмалли ҫуртшӑн. Хваттер йӳнӗ тени вӑл пахалӑхсӑр тенине пӗлтермест. Ку енӗпе йӗрке пуриншӗн те пӗр. Хаклӑ мар ҫуртсем валли уйӑрнӑ ҫӗр лаптӑкӗсем те хула е ял таврашӗнче пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов, Александр Петров.